Ay çok güzelmiş bu. Biraz garip kokuyor ama geçer herhalde. Çok güzelmiş. Ay ne kadar güzel kokuyor. Çok güzel kokuyormuş gerçekten. Şunun kokusunu da merak ettim. Şunu da bir açayım. Aa, cama leylek geldi. Bakın. Yani. Bunun böyle çok abartılı bir kokusu yok ama.
Şöyle. Bakalım, umarım işe yarar artık. 32 yaşına gireceğiz. Artık bu tarz kremleri kullanıyorum maalesef. Şu çöp burada kalmasın. O kadar meraklıyım ki yani bekleyemedim. Bir elimde deneyeceğim, bakalım nasıl. Ya, kokusu birazcık garip. Ama genelde işe yarayan bütün kremlerin kokusu biraz garip oluyor arkadaşlar. Yani mesela Kelsey'nin, ondan sonra ne bileyim Bepante'nin gibi. Hepsinin kokusu bir değişiktir ve hepsi de çok işe yarar ya, onun gibi bir şey. Aa, bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Ay, bir şey söyleyeceğim. Ellerimi şu an yumuşacık yaptı. Aa. Ya, kokusu biraz bet ama işe yarıyor galiba. Elimde, bilmiyorum, elim yumuşacık yaptı. Çok hoşuma gitti şu an verdiği hissiyat. Ay, sodayla karnımı doyurmaya çalışıyorum resmen. Aa, bu sefer karga geldi, bakın. En ufacık böyle bir marketten bile böyle bir şeyler alıp onlara vermek o kadar hem iyi hissettiriyor hem de onların da ufak da olsa ve birazcık karınları doyunca ben gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum. Bu şekilde, bu yani kargayı ve leyleği görünce içimden bunu söylemek geldi şu anda arkadaşlar. Her gün olabildiğince işte spora gitmeye çalışıyorum. Spor dediysem işte evime sahil yakın, sürekli böyle sahile gitmeye çalışıyorum. Yürüyüş yapmaya çalışıyorum. Hatta şöyle, dün markete gittiğimizde 1,5 kiloluk böyle bir mama aldım. Zaten dışarıdaki hayvanlar gerçekten artık kedi köpek maması diye ayırmıyor. Yani eğer siz de böyle şeyler yapıyorsanız biliyorsunuzdur. Yani hayvanlar o kadar aç oluyor ki dışarıda. Bazen o kadar şey bulamıyorlar ki ne olsalar yiyorlar gerçekten. O yüzden ben böyle sahile falan gittiğim zaman böyle hafif hafif ağaç kenarlarına bırakmaya çalışıyorum. Bu birazcık kamu spotu gibi oldu ama böyle kargayı, leyleği falan görünce bunu da söylemek istedim. Artık videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Ben de biraz yorgunum gördüğünüz gibi. Bu diyet normalde beni böyle yapmıyor ama bugün dediğim gibi kahvaltıyı çok böyle başına buyruk yaptım. Çok özenmedim. O yüzden böyleyim. Ya, bir tane salatalık, 2 tane kuru kayısı falan yedim. Normalde bir önceki videomu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Gerçekten şahane bir kahvaltı yapıyorum diyetteyken bile. Yani ben diyette olmadığım zaman bile bu kadar güzel kahvaltı yapmıyordum, öyle söyleyeyim size. Canım hiçbir şey istemiyor bu arada. Bu diyette olabilecek şeylerden birisi bu arada ama bir daha asla bu şekilde koyvermeyeceğim kendim. Yani sabah ne olursa olsun üşenmeden kahvaltımı yapacağım düzgün bir şekilde. İlk defa böyle oldum 14 günlük süreçte. Olsun, bugünlük de böyle oldu arkadaşlarım. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü YouTube'un algoritması bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ve ben yeni büyüyen bir kanal olduğum için de bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kanala abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen arkadaşlarım. Özellikle abone olup beğeni yaptıkça benim videolarım üst segmentlere çıkıyor ve bu şekilde... bu sefer serçe geldi. Gerçekten. Yani ufacık bir ekmekle gördüğünüz bir tane daha serçe geldi. Ufacık bir, yani şu an video karman çorman oldu ama ya çok mutlu oluyorum böyle şey gördükçe gerçekten. Ufacık bir parçayla 3 tane can besleniyor. Bunu gördükçe ben çok mutlu oluyorum gerçekten. Neyse, konumuza geri dönelim. Ben dediğim gibi yeni büyüyen bir kanalım. Bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu sırada ne yapmanız gerekiyor? Kanala abone olup beğeni ve yorum yaparsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz ve bana destek olmuş olursunuz. Benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.